Is mise Gabhán Ó Rinn agus beidh mé ag canadh an pháirt Ard-Rí na hÉireann i Eithne. Is ceoldráma atá i gceist, ceoldráma Gaelach, ceoldráma atá scríte iomlán as Gaeilge. Scrítear Eithne i 1909. Chum Robert O'Dwyer an ceoldráma sin. Tá an ceoldráma bunaithe ar finscéal, finscéal darb ainm Éan an Cheoil Bhinn. Insíonn sé sin an scéal faoi phrionsa ceart agus a thuras go Tír na nÓg chun Eithne, banphrionsa Tír na nÓg, a phósadh. Bheadh an taispeántas seo i mí Deireadh Fómhair, beidh sé stairiúil toisc go mbeadh sé sin an chéad uair go mbeimid in ann breathnú nó éisteacht leis an ceol don ceoldráma sin ó 1910. Tá Eithne an-tábhachtach ar thaobh eile toisc go raibh an ceoldráma san, ghlac sé sin páirt an-mhór ag an am don athbheochan na Gaeilge. Bhí daoine cosúil le Douglas Hyde agus Countess Markievicz ag iarraidh an ceoldráma sin a chur chun cinn. Dar ndóigh, más rud é go mbeadh tú ann, beidh tú ag glacadh páirt i rud stairiúil agus rud stairiúil ó thaobh ár cuid náisiúnta de.